Það Kári, það var rýr uppskýra fyrir þína menn í DH höllinni í kvöld. Já, þetta var erfitt. Og hvað heldur að hafa verið svona það sem að klikkaði hjá okkur? Sko, við erum að standa okkur ágætlega í fyrsta leikluta, mætum bara mjög hressir og fyrskipti leiks og erum að spila jaft. Þannig að fyrst í stað, síðan algjörlega sko hrynjum við í öðru leikluta og það var það sem gerði geðum munum, bæði varnar og sóknarlega og við erum í rosalegum vandamálum í frákvæmstunum fyrir algjörlega frákvæmstu á grúndulegum. Hvað eru það? 21 frákvæmstu bara í fyrra hálfleik sem bari, er... Já. Það er hérna... Það er erfitt að veiða. Já, náttúrulega kannski einhver af ástæðinu fyrir því er meðsli leikmanns ykkar mælindar sitt. Já, klárlega og svo hef ég áhyggjur af því að ég hef held að fleik sér dottinn út. Já, nú hvað er á honum? Hann brotnaði í vetur, réttir áramót og við heldum að það væri komið í lag og það verðist bara að hafa tekið sig upp aftur. Nú aðeins að Dempsey, nú ganga gróðsögur það að læknirinn hafi sem sagt klírað hann fyrir þennan leik en svo hafi hann tekið ákvörðuna sjálfur það að geta ekki spilað eða svoleiðis, veistu eitthvað hvort það eitthvað hert í þeim sjó? Sko, ég eins og málið þróuðist hérna í upphættunni þá mætir hann til leiks og hann gafst upp undan því að hans að birtan færi svo illa í augun á sér og ef það er rétt þá er ég mestar ágjörði því að hornhinnan eða eitthvað sé skattað í augunum sem að gera það verkum að birtan. Hann þorir ekki birtuna og hann fór út í bíl og vildi vera þar bara í myrkrunni því að það er eitthvað að erta hann. Já, hann verður væntanlega skoðað betur og... Já, en við verðum að trúa því sem hann segir og það er engin betur í neinu nema menn sjálfur. Nei, einmitt. Þið komið vantilega fílældir til leiks. Já, við tökum allt sem við mögulega getum út úr svo leik og ég held að yngri strákarnir þeir hafi fengið svona smá stuð í þessum leik til að sjá að það þýðir ekkert annað en að fara inn á með róða í vöngum og spynni.